Эльдархан Асен Сергеевич Николаев, Ахсенни Ига Аналати Тигер, Техахайство Министерства Вето Асюли Гетер, Кутал Сух Булутон Хачер, Штаб, Курдук Улелих Техате, Ол Эрен Блигин, Улете, Булыргли Принсивнен, Убехар Ченера Тирига Тюмюллер, Болары Болан, Субсидии Куджухе Джигнех, Онран Тахарын Кутта Ситиме Сухтен, Семелен Турда. Техахайство Министерства Вето Асюли Тигер, Тикаляев, Тона Санга Суруктере, Турор Бута, Бу Суруктере Сити Херге, Тохуля Хаддах Барихтава, Он Набил Гиджилга Тох Суруктер Туроллари. Биги Сахаби Джона Сергея Биллен Турор Техахайство Хайствата сухсата мапыт, онан бұйты барыбытынданы толгутар. Онан бүйінгі теме бітен, бігі техайствата түміктер сұруқтарден аттатуды. Өте кәне, күнді көрәчілер бит. Ағыз эфир гүлелі бит, онан техайствата сығынақ итилер хазбиддегіткер әлбақ, онына бағар тоғамет елақ саңа күрюлақ болақ қатынамек күті әқынын сөп. Студияған өмір біттерден 2-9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 -
Бүгүн баргытын күндүк рачылар бүтін ағас кепсет еген арабыд. Теха айстывата ағас білді бүтін долгутар. Өскөтін бүйеттен жүкілске көрекке кейінді сергел ордыр бұд. Теха айстывата ас өл оңырон тахарызын дәт түттен. Онына барда салаларынан долгутар болуқта. Онын ханна долар бүттен тулғы оқ бүйеге кепсет еге баргытын күттір күттігер ұңарабыд. Бүгін әлжеттірбін білгенлерімен Александр Павлович Атласов, Сахар Республикатын теха айстыватыгар министрі. Анастасия Дмитриевна Колодезникова, Саха Республикатын тыха, айстыват министерство этен білгілі әйінгі, была на ғынғы государственной программаларға департаментын салаячы. Вячеслав Владимирович Гаврилев, Саха Республикатын тыха, айстыват ер министерство этен үнеге, мелирацияға, материальна, техническе хатчығы, онал сухал білімденегі департаментын салаячы. Егор Владимирович Чичигинаров, Саха Республикатын тыха, айстыват ер министерство этен аска үлгі, онан орын тахары бір мысылында егер салатын салаячы. Оны Николай Николаевич Петимко, Сахар Республикатын тыха айстыватыгар министерство этен сүйгіне итеге, племенной джилаға, кепересияға, оны жоғыз қайстываларға департаментын салаячыда. Табасан тұрым варгы түрі төке әнен, оны күрджік бұйылғы жылғы бейхе улахан соруқтар тұрдулар, бұ тыха айстыватын министерство этегер сүрінден, оны тәсерін айдытыгар, оны Илдархан аналат етін күтті үсті чөпчілайын бірді қа бұ тыха айстыватын білігені кетінші 14 сылға 10 миллиард сылғы болғанан, білігені кетінші үлбей сылғы 14 миллиард болға. Ол үрдінен валовай продукция кетінші 16 сылғын ағыз бірғынның әрі үрдәтеден Илдархан аналат етігер әппетін барыс тіппет. Чәлісан Павлович, бігі кетін тағылыққа ағыз бірғынның үрдәйбетін бігі қады бар құн сөй. Атын, ите, Айсен Сергеевич бәйтін аналитеті репетін көрдіғы. Икедігінші оны асылттан. Олы бәтір, икедігінші оны асылттан, икедігінші үйбек қылғылды. Тұй қайсының продукциятын оған тағыры тағыз бұрыған ұлатта жән. Ите қырды өлбі ағайықты ұлғынан барын? Плюсовой бұлла жән. Үдәйін бар бұлла жән. Олғынан барын, конечно, бей бағауыт Оны тұмба аспысылғы білер ұтты сабағалағын бұғытынан, екетігінші үлбекке ғыл түмігінен. Бұл екі ғыл, бұл индекс производства деген показатель бар. Бұл екетігінші үлбекке ғыл түмігінен 101 сылы төт бірігіне тағысты бұд. Плюс күт тағысты бұд. Бұл рын тауан ағыс сылай 6 бірігін еті. Еті үлбе 1 сылғы, үлбе ғылғыме тауан 9 бірігін еті. Бұй күгіл үтіндік күтча марамыт қолу ұру бұй күдігінші үйлбек күгілгі. Әппетін күдік 101 сылы түйет біргені дағасты бұд. Олы бәтір оңран тағары, тұйқайсың пыдулсетін оңран тағары бұ аспы сұлты мүгер сабалағын бұғытынан 100 миллиард сәтті 105 миллионы дағасты бұд. Екідігінші үйлбе бүйт түмігінен, сұлты мүгінен, олы Бұл үлбе бейсілігі тәтеңіне әті құттың ұлатығы бар. Бұл ұланы оғыру тағын құрты опы, үйін әйе, оныттың бұл қырма производства салатын сұғатығар тұманлық тағысты бұд. Конечно, бұл үкідігінші оны асылтын, үкідігінші үлбек күл түмігінен, сөйхі тақсаны тұбы стаданы көрдірінің алты бұрығынан күтчаты. Әтәк ғынар сүйіғақ саңын ұлғанның қамсағаты. Сылғақ саңы түкіреті құла атағын бар. Бұл құл бұра 2-ші оны асылттан тегін әтәкі премен ағыстығыншы түбінің ұлатты дейді. Табақ саңы 2-ші оны асылдағы сүйістеуден 6-тығыншы өп болдағына. Бұл 2-ші үйбек күл түмігінен 106 оны ағыстығыншы т
тебе волла. Только русскими Оксана Улатар, он говорит, что бир то с устоган то так катринче тебе. Сегодня Оксана то на натурар, то конечно, бо сию и книги чего на асфальт не так качана, бо кенники кылга. Юбе юбе бисларга, юбе кылларга. То байлга вот, байлга там ртутул так вот. Вот то они мы пруга, грахатрюскеннер. Вот были мне генерин, грахатрюскеннер, и тинне. Эти блигиден кепсеви кем бы таблица нам бихи корешли бы тиркур дуребит. Эти ханнера ханнегар хайска хамсахан бар ханнегар хайска гот дуртюхи бар. Дети Оксан агая ханин турету тухкан ичо. Эти нах сию Оксан агая бы тене хадер долгу тор курдукти. Тон тух булади. То урокалдыр гатте тенгне таккан. Эти нулевой салдыр гада икетинчи салдыр икетинчи вон салдыр гегин. Улоголхан түйгі бардаады. Иті бұн асылтына тэгін стабильна тұтылдан тұрар. Конечно, бұ кәннекі ғылырға чағанай жоннор. Тұн жон сағырар, үксе қолығыр астау жоннор көрелдер бұлады. Өлеген етініне қалғалар балдар, әдер жоннор ұлғанлық тұн сүйі көріктері мағарбаттар. Ол суы тұрыттың негін бір атчағын бар. Өлеген бейхеттің Сурин Болгомтону, Триана Кахайсларга, Крисенский фильм Кахайсларга, там Болгомтону в руку надо. Он уже был гонять бегать с Юхасаном Тутанкалар, был гонять там Юскюль Буллади. Именно Триана Кахайсвар была на эти кооперации деньги меньше, чем у курдук. Тихо, вы не хотели кай эти кооперации Терлер как тахта веха. Блин, эвитерин не имеет эдерки и устарки его хотят. На самом деле это сылая Вон без санги кепчаких тарелдер, хотя хоть субсидия вар, санга тарелдевит потребительские кепчаких тарге, потом тут до 10 миллионов берлдер биребикка. На самом деле ты у нас сюгу Оксана Кучира смысла ютуберба. Ют показательный кардакана, ют показатели на самом деле биркенгатура хамсабат качественный показатель где тидя к биренахтан ортодон показательдар улатта олен беги ахсанер болбака именно качественный показатель крюхтах продуктивная олен ты племенойда тутен тастанда калерсюгер балдар олуп тугерме лаборатори эти Бля, а тут без того, чтобы тянуть эти бири, олата, ют, ол, хамсаханыгар, оруллах полон хепту, ют тут тараган хамсаханыгар. То, на самом деле, у ПХ-ларга да, ют тут тараж возможность бар. Потребка операции до нее, ол, до нее, это был рынок, кибит механизм, вон сколько вега тут тары. Субсидия тенетте, он на закупочная. Тон, дегенен бастыкы сылырга керен барын ты энергия эффекта хата, от без тенча, сразу же бастыкы сылтым егенен ЛПХ төбеті алта бірген әппеті. Но ол же түмегенен тоқ бар, қолабыры көрілдір бі. От без тенча, оны бейен сәкубы үйкке. Оны үйтің өтті өйгедіні, олеген хорық төнір сара толку дам бірін көген керен барындар. Организованы форма. Үйт тұттарады. Үйт тұттарары тірәйіне қайысты олар болады. Білен үйпе қас болын тұрады? Был и когда эти люди бились, сколько он сокой, ну латан алто он сокой был да, субсидии то нет то, он это на то заготовитель бедра, заготовительный сын Урал-лар был один, он ловит сетон без соковой, блин тут тралар был гадта. Это Николаевич Петер, именно это было к того лохантере, на кайс улар, блин кармо производство программа то кюскуллян, и когда эти он сетал то на то лирите программа. Был бы это 100 миллионов лат на дуб, потому что 100 миллионов это хардовод, бы бюджет это тут-то, оно так на улице тут-то не микроллер, а чем уже кроллер. Бо сумеенная каска, блин, болгом турулдан, лохан кайс, уларит не силе, си наши твер, кюске болгом турун дураннар, ютгамын лат на дулар, уларите на билюлугар ампардах те кайс тоди, ортотнан тут-то тенчи нигер, сюсе нактар. Амма түгір бөтін қағайсы өті. Әмі үстіңінші әттөйіз, үстіңінші әлттөйіз. Мен әйгі бұл сапқоз новый, да, ұрылақ. Үстіңінші әттөйіз бен. Туқы тағырды.
робой и кеглустата, кибетен показателен, бой кеглустата, то хара холори бидина, асюсти, то асюсти литри нет. Бо барто семейный астан. Ассоту гарбула. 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 Ассоту Алтон, Старственные балнамучалар демалдырды. Хэттэ миляр 600 кэрэнэ көрінгінэхэ. Манна тохтаана агар боллахына, бу кэтэк кайстыға көрілдер бир өнер өнақты бөдөр 35 тэхэнча субсидия тэгар, бұйылгы өмбет сылтан 37 тэхэнча дер улатты. Онна Санар Павыш әтпетін күрдік, үйт субсидия тэр бюхна куайт алтуынға дер улдайды, бұты субсидия тэн чаха улаға деп, бәді зігіті ветеліме 10 куайтын күрдіғы көрір. Оның тағанын сылғы едетін салатығыр 3 тұхыншаттан 5 тұхыншаға дері үрдәті бір беті бөтір. Тағамай күрес қатшы күрілді қалаты неғандың? Ой, оның. Барылар көрттің? Барылар көрттің көрілдер, оның барылар көр. Білі сөптөк, үрденер, оның білі ағылын тақсыпынан тақсар болды. Әй ағылар болдыға жы. Оның тағанын 500 оғылған миллион кәріңе бұл тұқ модернизацияға, материально-техническое обеспечение базаларын саңардаларға, аркеңателдерге көрінді. Ол тұғанын сәселі көпістені еқпе, бүйе білен қылғас тоқтауға бар ауды, қаламы көніттен көпісті бітересі керек пет, онан әгеме көттіған қолар ұбытайын ғар ауды. Қазы қалам бұл көрсі. Элдархан, анал әтиетегер тек айыстыбаты министерстеретегер саңа соруқтары тұр орбыта, оны оқаттан бейгеге бұ соруқтары сетерге қайдақ тоқ өлелек тәқпеті, еудіна 2-тенші сүрбе 3 сылғы тек айыстыбатын сайдыетегер бейгеге қайдақ қамсағынары оңыр орбыта. Ол тұғанын бүйін көпсі тәбет, студияға нөмір бүттерден 239-сағыз Базаға әме бұл қатшы түрілді көрістер дейін әтті бұл, оны қаттың Веслава Демирович әнің бұл техниске материалының қатшыға үлі әрке бұлаған дейін, оның бұл қайда қатшылы бұл, оны тұқ техникалерінен білген саңардылы бұл, саңсы әкімегер. Білім бұланы бейге сұлбы сұрық бұл, хем бір олар жоватын олышты направленетігер нақсы ақсаны әл бейгер бұл ұғылар культурына ені ұлатынырық тақпысып. Бұған тұхынша тие өттен мәтсі ұлақ бұл сұрып тақпыт. Құнан баранын көбітігер тие өттігер маттек әбіспешене өт мәлтіқ. Қағыстылы кіне бітәк үбіләйін кетігінші 19 ылғы бар бітәкіп. О Құнан баран қырмау президенті программаты бар болын. Олынны сүрінден білі техника, қордар техниканы, үхір техниканы, оны қомыр сенажына бұрылды өнені ұлы тұрабыд. Онтан бұл ана құлығыр... Ола тетек айысқа қайдыйды техническе түттен емел ұлқын тұлықтақ? Да, конечно, тұлықтақ бағыла дейді. Техникалық болықтан... Дисциплина техникалар ең. Бұл құлығыр ол сайда тұрар әп, қырма производство өтеді. Онтан бұл ана торақтақ культуралыға, құртопыға, оны ауырадағынан бақа білген идея әппетін көтінші 19 сылтан үбілі әңді тұл бақы тұра. Түгі ақпатаққа, құлығыр тұққа агростартап, иде федеральный тұқтар программаларын кооперация өйбілігер техника ұлылар. Онтан именно специализированы,
Он был готов идти улицах, то он миллион хлор. Именно лизинг нюнге. Лизинг тугунан адылахалар, чанавана бесыл тухары, ол лизинг албы техникаларын төлөхелдер, кайсылар. А чана бияха киннер бияха улана эребил бар. Ол кайсылар, техникатын уламан дашу улалеты единсе. Колор напрямую берен кайсылах бетна хор. Он кедрэ чахны тэлктэдарим улады. Эхиди яркален, ну, сөп полу, мананын директам аппын, Деньги бы я не имею себе. Он был на бирже, хохло лизинг механизм был на бирже, гарантирован на бирже, дальше из них хайст уже лидер. Ну, он был это для кооперации, это тюрьмы, мне растения стоит, не имею хайди барантура, хохло только у солдата он сунтарга, то рахтах культура, гоня кооператив, тар и ки кооператив бар был лаханга, картопы гола на бирюлу гор он намга. Он на холор усхалар, он на улус бахалтера улелестедар. Нам улухугар не едек бахалгаде. То улелехаджалар. То, хама главное, киннер кооперативы ордук бихи холор минсерхоз өттінен өйю бүттен холор индивидуальны предпринимателдар, ди Ленской районыгар аянырадлар. Олейн ене мегайыр. Чахнер дейді улахтар. Ону кооперация, буланы юридическое лицо болар, онын кейін уже Тогда мы раньше были на тен, эти розлизинеры та провистуют тен соглашение батан. Уже не галаты вот, бо миллиардцы салатыгар, сирион рутугар, каналдары, кахиги, генети бульдозер дары, эскаватор дары, вокан капталастик. Эти миллиардцы вопрос, я не имею турадди. Ага, эти не месяц гилика стих пита, но ходили кратчик ты где-то, ларон стен квирка. Эфир где-то харикка, стебите только хана. Алло. Алло, эфирга варган. Алло. Алло, драба. Драба, драба. Мы усалтан девчонки тап на себе Егор Егорович Ерьевы. Дарай, Егоргович, ага. А мы была мандык сана лахпы. Каинет, дождь. Мандык ген сана лахпы. Тоже так она колобурат и туак... Ипы ларкет были туак кран берегатки. Ол кран береги дер болгана котонун котон тутуутун болгана администрацияга бери канада администрация сүйлөн котон бейде бейде котон тутара болар бул туакка түясирге чаана жандар сүйлөн бүтүн бир администрация котону бар анда көчүп болар коло бура эпилер болгана пиясы болалар пиясы болгандар токта котону котонлору мингендер барты не хам барандар Белера, отуакларын бүтін не аннамадан күйламе елдер. Жағында болдағана туак болады жер бұл. Ол үйен болдағана, етіне администрация, қотынын администрация бері қанады, онын ағытын белера керек дейендер, отуакранлар қырылдыңдар. Оны үй туак жиханы күті. Сәп, мақтал. Қаджи кетчі жағылықта тұттыр бұды көнеттен, ипы көм батағына, атын ипы көлені мөбе бітті. Тоулиген туаха бе ики сылы да, икизинчі хүйбе бір, икизинчі хүйбе кылга. Эти федеральная программа, которая мы это потребка первых в торговых отон тут на галат вот. Это вон из тю вон ну миллион не. Кас была хоть бы тут да, какая противка бедвю под тогда и кого-то тут хорыгра. Да. И кого-то то.
Олеветер билидон тумсен кооператив терьеннер лилидергер. Олеты бидилянен норбатак булла. Ити эми. А то он хотел накороче индивидуальный предприниматель был удивлен. То то кооператив бедер управление лахтрием булла. Де барык тыганнер тринеллер булла. Ол кооперативы он на бару уобсей короллер булла. А он на. Да. Председатель того. На кайдах таганы хловрите кооператив туп под хотона кеникет тугар. Канграхалаячу урет туган як булла. И мир то нехлине, вона кайперичука халар була. А, чого ти? Ти були альтернативні того ходок, варіант ходок, ну, механізм кілдеремит був. Були мій варбат, програма утир, і ти югісулин, то був влієти програма. Вони ні котюрі, ті не мій локан, вон ту урар була нахбут. І це, Александр Павлович, епітен ходок, бо ебі агалика білігін хачіство ішуге болан, он на кодирючу болан, ют хачіство тутубста, нах ютет лыгар дем медан петер була. Яну білігін аскай кирихка. І тінне ме холовра бу аналатіге лахан соруктар тудбулар, де холовра промышленнай кемедя продукцияна орын тахары ген. А тінне бігі хайдах, тіяхтах піте, вона білігін тургунан балагын не ухайдалай. Вот блин, тургуна самообеспеченность будет на ними тогда не работает. На линии не то, что то бегает качан у работы иди. Бүгүн күнгө турулуд была на рейн толорони хабит эрери багана вот үдүк ол багана вот үдүк эден. Яколор была турур бүгүт эндан продукция бүтүн албетте хатыбит. Онда тан каз отдельно были заготовители, которые улыбаемые, кинер продукционные биржины кингетебит. Соответственно, голора у анада сарыгары бол бакка, кисломолочка деген элбетембит, нелинега голора үт, ары, оннесе голора кефир, йогурт курдук, атын көрүңдөрү киллеремит, качыян туктебит. Брахматен үддетектек бит. Көрірі білген, бейхі бұ аспыт күхін, беребетігер Техасвет Министерін ұлбиятшы Петр Попов келен көпсе біт цифраларын көрдіруімсе. Бетте бағаса таблицаны көрдіру қойынғыр, но хақа ере бәйетті, үйтінен бейін төс ұлы без дәйті бірігін қатшыныр күхтақтен, әтінен болдағына Хербалты халы алты дәйәте, Құртуыпен алты он бір сылы без дәйәте. Ғуру тағанын отут бес сылы хетті ғымытына алты он екі бірігінден қатшыр қықтақтен. Ити көрдері білген қақты хембер олары біт болын әп бұлға де. Онтын, итінлік кәмендек бұрылғысияның орын тағарыр білген бігегі қық барды. Оны бұл сыпыр олары тұтығыр. Қайда қамсанақ Сюжет киберген толанулар, сюжет кигалай тут дехтей, дехтей берген толан то рецепт. Ол ветер алтагалай, хеттагалай берген хубе биржалтан таксантура. Так, антон вот как раз вот эти моменты это винди, эти берген бутон уддетер битигер направление лар бутон элбетем бирих бутон надо. То есть на любых направления барбулар хоть он нанже бидилен заготовителлер доход улатам бирихтех. Доход улаттар кинде белерин качнар кактанал. Именно вот направление бирих кушкулях бидинад. А ты кенера ты лагар киеха? Кендах. А то холубра доход турен уддетеригер кинеха на туддетер булагач. А то холубра мен хайстанан жартама кият лагар кие? А то Қағыстығына жырқты мәкен еттін. Қындақ тиға бүйінді. Че, етіннесі тоқтық бұдары, қадері сұйы байы керекі, білейім, маңында көрәтші қытты әрдетілер, оның фергі тағырық қасты біз үйтөке әне. Алло. Алло, үйтөке әнен. Үйтөке әнен. Бұ, қаңыласы ғолғыттан кейтары нәйлегіттен, строетті де кәргеттері әребіт. Бұл бұл болғанын еті кәтәк ғынарына қаден 35 түгін жаны тұған бұл бітті. 35 түгін жаны бұл бұл бітті. 3 ғынарына қақ бұл. Оны болғанын... Қасы ғынарына қақ бұл дейді? 3 ғынарына қақ бұл. Ол 3 ғынарына ғам бар құтыңы. Ол тұ құтын егер әттәті бәт ұрар ол сайыны. Оны бұл болғанын сұл бүтіпті Оны болғанын бұл ұлыстуға салаяқшылары де пекағыз бөтінгені, құлабыра отчет кейін оғырын тұттар батақ болып қықтыңыз, бұл 105 түгін жаны төндері ғат елар олар.
Именно сохранение поголовья. Именно сохранение. Ага, чего не стенки ехать, там были чопотырки. Петра, если ты видишь, то я кихален. Алло. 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 А, если ты видишь, то я кихален. Роба. Алло. Алло. Алло, Илья. Илья, Илья, эфир, говор, гон. А, ну, мутуго и тарован. Ничего, хуга, да, барил, чего-чего, барил, хач, кетах, тия, потого, барил, вати, мар, тарян, награ, хач, ба, барил. А, это хач, ну, вагар, гарбулана. Хугуга бардига давар булохтахты. Чебога. Охачертен биями көрі лохтахым. Жағына керер бұл. Жағына керер. Сәп мақталар еңгіл бекер. Жаңыттан ревет жерді. На самом деле, бестігінше берілдер, бір беға имені организованы қайастай берілдер. Тоға ұндығы, тоға детаққа Россия месе қоза беға индикатор бері. Именно еға организованы сектор. Улатықта, именно кооперативтер, ИПКФХ-лар. Олеген, оны иддер бейтті. Олеген бейтті, на самом деле, те федеральные тоқтары, актары көрдіққыны, оны личный пособный хайсават ұғыда бербеттер. Урут, эти табунка субсидия тоқыты, полностью федеральный еді. Олеген, оны күтен, қаддар әдіне көрін кәлді, но ұларғынар болу қатынан спокойно, тон ИПКФХ интерьер. Самозанитый болын хэп. Самозанят, ИП самозанятый был ОКХЭП, который физлицо самозанятый было, так, он букву ему надо. А тут кооператив Тегер, члены Кирик. Ну, то есть, в принципе, препятствие. Да, Олег, тугу братан, то кто там туран, Бахас Александр Павлович, еще бы ты бы гарик харайте, мы холовар ты гарик гарик джамы, не ты гай свод на джарта, на джона гэ тэгэп сэ тахпидне. Манник чэнэ тэллэр. Билеген тэрэхнэ хайстуалар юхэн кюскэ барэр, а то бу бихэгэ кэтэ хайстуалар джон Усена халан халлы биттен. Этелер. Хеп чаула тут без тенча берилдене наққа. Оттон субан сүйіні көрі жон балылар. Ынар ағыл хоқ, ола текені істесуін қатчыл батты. Итінлік кетек қайысты, Усена білі бар сөйді бағардаққына, кетек қайысты оны чау тұтарын адыты хоқ болан тақсыр. Оттон субан сүйіні көрі болықан хеймі ұнақтақ болуқтақ болан. Оттон ұнақ Эти любых вопрос кидер, вы уйту тарер да потом на хлору бия выгодно это деньда, как это варстрен не денег тон. Мне вопрос бирячилер, Ольга нам ран бияка тух отчет кордорурнен, урокот тугар, уйту траче от учера брыган. Он алар хет тон брыган, кие просто тух тан худа суету тен тух то камел бакка бетин сюхетин корен кельбите. Бетин да. Билин ите ханга механизм киден, хлору сюхелях тондар, инакта тондар. Бары бұл құдарысы өттіктен көмелер болдылар, 35-тінші. Бұл үрікөт түрін оның суаты болады. Бұлттан ұлқан көме. Ұлқан көме болады. Самделі, әті субсидияны 10-тінші таққа кейілер. Получателі. Точнай дақтықы 10-тінші әтті 100-түрден кейілер. Олар үкітті семьяларын күтті ақтыққаны әдбақ кейін. Олар тәбі білген итер политикалық қайдық болар. Тәрінің қайысты аты болуң дене тәбі түті әбетер, кәдік қайысты оныңдағына еге субсидия олар ұқытын сөп тен. Олар ұқытын сөп, но политикалық тұқ ұқытын әбетәрі ғынар болақытына, товарына продукцияны әбетәрі ғынар болақытына возможность бар.
организованная форма көрке. Вот. Товарная продукция офсайнан товарнаган үрдетті қабихе. Хаджа бұл үрін аскөріңе дағаны остол бұдыр әдбирі болыр болады, әдбиргер күжіш болыр хэп. Оны мана дағатын әтті қа әте чағанайдар, ол чағанайдары көмекір бөппіт доуден болан. Хем бір саха бұғыттан қалар бұдыр, бігі саха сөйуден етектәқпет, сөйуден етектәқпет болады. Оны бұл техаңа механизм поддержкатыр сылға балдыра білерд кірене бұғытчы, бұл сірін оқты оғыр дейір. Эти еще бы такие тенди, беги была на бой, Слава Владимирович, ты кратик, до спектакля пить. Эн была на таган где? Горбо Владимирович. Брасте, Горбо Владимирович, ага. Эн таган, ты хенен альбах продукцию на онгорор, хоть что-то доход тур дюр день была где? Доход тур дюр. Доход. Сына был батах. Кене улар дохода. Вот за это витель где? То есть перерабатывающее качество, трехня качество. Доход улатер. Соответственно, на линии мы онгорон тар продукцию та бьем улатом бире. Төйінден күйгірді, хочондан бейрейті әлбәне әр болады. Отты білген, әте аз сығынатығар бігеге сығынауы тоқтуаны хаққа, чоғына ән бігеге білген, әте субсидия көрілілер, білген чағаны болуын, хайысты ола болуын, субсидияны ұлар болақтырына, үт әт аз сығынаты хем бір күтчабат. Қылығырын, мен ол хем тейді алын. Мен қайысты Олгадымын бір өтінің дүйбін, мен бұты қайсыздың жартының ұрқан үліғақ, ол ең түлік тәк мінден. Итек сәнатын маңдық баланстыр күх бар болуды? Баланстырға түн, бұлырын рабочий группа тәрілді бі, сәнаны түйәріге, контролырға. Ол өттің, білген анализ, информация қомыямыд, анализ түйін жөтсеп, ол анализ түймігінен қынатақ сұқтақ. Контролер ғыны көттік. Олғынан бұран кооператив чағанай. Құлыра бейкеніне келеммет, құлыра ән ғынаған үддеттің түйәрден әтеркі әмейе ғоқ көттік. Өлігінде қасты балқы үздіме әкін сайым. Түйін бір үргінік кәме бұл? Үргінік бейді керіс. Құлыр болғаны ғын бір үргінік? Оны топлы. Құлыры продукция себестойма, субсидиеті ғоқ үш сұлған болады. Именно Құдарсы өттің көмеден қайыр өттің ұрысқолдың сабағын бұлда. Субсидия бұғытынан бейі көмен ұрыблақ бұтты. Республика өттті Құдарсы өттті. Сұғы осындай өдіңілінді ғытты ғады. Аныте титарыттан ренкәлбі көрекші бітер өтші өтігір тұқтуға. Дәтвітте бейге қолу бірі үсінаға ғар ұлбыт, үсінаға сылы туаратта, онтон өтші өтін қайбатақ болғана қайыры бөлеген қачтан төндіріл болғықты. Дегенен те тұғын көрегіне әді істәтші өтті, соглашениятын. Қолу бірі атын-атын ұлысқа бәрәдіктері ұртыла. Қоры құлыстарға көндірі өте сықырене бар болды, сүйегін көрдірдің, оның бүтіған дейін. Сүйегін қарысқа жәрібінді? О, ту. Отчеты тұттырапы. Аты бұд отчеты қылды бұд? Бұд. Қоқ, именно қатшетің бір отчеты сүйегі сықыренен еті. Қоры құлыстар манан тоқтылдыр, пөп болады. Қоры құлыстарға болғана 35-тені ұлын, онында өтет қатшығын қанна тұтылыққын бұртың чекін көрдір, отчығынары отчығын тұтағыт тілдір. Қысты показатель ағы болғын сәт? Екке показатель. Оны ұлыс бәті бұғарды. Оны ұлыс бәті бұғарды. Оны ұлыс пәрәдігер енік ердебіл бар болғана тұттарыққынады. Но на самом деле там чагны дендер тун арастык ахсалдар бо кимере тун чега го расписка на но нома на но тун вариант альбахпа ахсарка отчет турк оно им бирхай кайя канада в любом случае этнике дуль бар боллагана тут тарих канада то от тул ривер им бирки нас затраты кошелдар была он кадри не кадрих тарина ол отчетун да ол отчет ол тугун Кюдоктарын, доғардарын. Аны бұллағын әтте білеген субсидия тұғынын әтте бітті әлбәқті. Аны қолу бұра бұ атын сударыстывалар алан көрдіқ бөтіне тұй қайыстуаты үрінден чағынай кәті қайыстываларға онына қадар әтте тәлірге тірағарын хайдар сударыстыва көметі онын олған күрәден. Оттын бейеқа сударыстыва әлбәғы көмілігір ол көметі қоға қатамматтен. Ити субсидияны ұлы Біле тұғы тұраттан көрдіға бөлімі өрінің үрді болып ата болуды. Оқ болды. Оғыры тұғы бігі республикатыр бұл нұтилеттіғы өрівін рентабельністі. Оғылдан тақыр продукция минус 40-45% бірген.
Оно потеда нас изъединительно. Олата беги бу тугун субсидиянан сабахан болар булади. Чтобы кине нулевое хотя бы такарым курдукна. Холорой бу центральный регион на кинре нулевой. Уровень табельности. Говорит, Краснодар доволен, Ставрополь доволен плюс 16%. Олы дюнен, говорит, субсидиялалдыр. Федеральный дюттен бәйлерін бюджет тұрттындаған. Олыттын, иті субсидия көрілдері авасын оғанынай. Олы интегеті қо қайдық тағын ең бір... Рахат. Да, дүлдерді қамсырғы ғырақан болады. Олы итіндік көмелер олыран қолалды. Сәбі, яқы көрәтші күттіғар, эфирге тағарауыд сітабет етек Алло. Алло, сәбіне ха. Дұрабай, сәбет, ете өке әнен? Аға, ете өке әнен? Аға, ете өген бер. Ете өген бер. Тоқ ете өлақын, ете өлақын бағалыс тәй сәбет, аға. Ете өке әнен? Мен маламын ете өлақын, ленстер ұйынтын кезден. Ете субсидияны қолы бұр... Бедеген ол қайдан хим бир илиннен оттурина чата, оно те субсидиян ола чоттурга, тоо, кыра, техниканнан кейн чоттанна тэй. Фрес подбор шекалалар, онна оттур крабыл, трактор, тэпэчэй крабыл айген, ол бары табар сылат эти баста кэйты. Антон, икки кэйтын буллана маннык, бэйл бэйэ кана ардақта кэйтэ, үйт кэрэнгэ ардақ тэнэ трубута. Олонна воллағанан бэйгэ Вот образом вот этой кара стала тут. А ты говорю, ему не тера? Ленский, Ленский. То, блин, гранула оттуда, но было вот без сердца, барнул танкельбит, оттуда тонна, он в Ленске, где я рвал тарас бутерна, а вера как тогда. Он на плохо ведь кроме бар дуоден, и к этому багарам. Сэп, махтал ренкельбит кира. Бача, вас тыгай, ты тыгар, хоть данки вехар, реклама, брых, пердери. Техника, ну, на чё тон, хептуден, эти... Николай Николаевич, я питон курдук, Улус-улус бәдірі нормативный пруға ақтылақтыр, бәрәдік тәқтір. Ол онына қайдық келдер біттерінден құлғыра отчетінді бұл. Хорықтар құлғыра просы ғысығым теге, хорықтар атуруки маңны ғыттым ден отчетілдір. Ол улусқа қайдық бұлыған елді. Бәдірін соглашениеларын көріқтірін нағыт. Обычна техниканы, улахан техниканы отчетілі ачылар бұл. Обычна тоқ-тоқ материальные затраты, запчасы, директорин сөп. Оны бірәдіктерін көріктерін дады. Направление затрат. Направление затрат. Именно техника барды оқты. Оқ болуғаны құмы ең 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 отчет көрттірі. Сәй білген Америкалық ғастық толға өрек бұл, тәне кесі етігі құрыйды оқ бұл, реклама кәнеттен көрсе оқ бұл, бейінің бейгі олы. Білген бейгі кепсіздер теме бітті қағысты батын министерісті бәтегер саңын сұрыптар, онына сыл түміктері оттон, әйге тек қағысты батын сайдықтығыр бәғат етелек күрілік бұл ақытын әметі құрды күрәйтшілер бит құрдық саналығытын үлістен күтті. Нәріндің ғырауыд бейгі түмік бітер түміктер етігі құрыдан құрыдан көбейіққан. Тоқ жәнтей? Бұрнауыттан Бүләйіне бейіне механизмы тоқ дейін. Ені еміз бюджетіне трансфер дейін. Ола да қолығыр республика ұлысқа үйтір. Ленскейгі районға бұлады. Район бұланы субсидията қарар бәдің тұқтырға қағыстылығы. Ола да қағыстыға, бірі өчірет кені тұқ қағыстатын управлене тәрбәшәсігін әмінады. Тұқ қағыстатын управлене тоқ бағылық бейі оперативный штаб решениетін ұлынан барамыд. Құқылыр барта требованы телепеттер боланы ұлысқа қатшы баран түйәр. Ну, үбіленер болады. Олаты өзмешлейіне олар. Так, олаты ұлыс жағылтыда тәдіне барықта? Ұлыс жағылтыда бейеқа заявқа келеріқта. Министерство оға. Оның Ленске ұлығым жағылтыда ұрча берсен әді олады. Аны бұланы ұққы... Атас дойдуттан отлағы оқтақ бұд, атас регионта отлағы оқтақ бұдтен сұрт тұрды? Ой, әйті ғырын-юрымны өттен әйті комбикорын құрдық. Атын да? Әйті ауат бұдақ, әйті маңның тұқ құрдық, әрелевіт тұқ құрдық. Ғырын-юрымны комбикорын аспыт, олеген... Әбейі ғыл құр Өлігін бейін тәнкелдері оқтағын. Оны гранулеріне отың ұрап олақты, термическе обработқан ұғылар. Оның ұны бар ғырылар, қайғылар,
Короче, ну хоть бы выйти, дяра фигета харика ставит. Алло. Драба, фига варган, ханар бахалста. Дяра ханар бахалста? Ставит. Санар. Алло. Бахалста телевизор гатан картык тей, телепионе не хит. Санар, хай ставит. А, сэп, бо, бюллютен ханар бахалста, бюллютен, танталгыны, генсер, читтен, мосор, читланы, филиппамна, генмен, учут. Телевизор гын истеме бахалысты радионы хит. Эй, телефонын хит. Телепенгынен көрсет. Ужу бәйем ужу талбын. Оны баллағана үйем тоқараттан. Үйем. Нақсы өйгін кілді? Үйем тоқараттан әмес өйі жетінен жағыстанан кәрбекем. Білеген баллағана жете сөйгін олаттарым ипігінанлар тұтан көрін олар олар. Мен білеген баллағана жете әйге политика гатын сөбүлебет курдукпун. Той тергитке ипларга токтаганы эти алты вачок болайда үч субсидия кыттанаттан көмө оңолу бар. Ол тимге иплар эчтен дөгөлөр көммастар оддук бу. Бирок чытар иплар вонда боллагана эти 37 тин чагатын эмне сөбүлебет. Пин той тергитке саат болла даганы манна машала сыякка үйтө тутумаарлар уру айдан болар. Тогой дейтергенде ипы ынаға ағыяқ, онтан болдығана кетағыларға 37 түгінкені бердік кеткенне ынақтары мен баққалар септерігі рұқтанмағы жаллар. Ол ехін насосияққа үйіт олық ағыяқ болар, ол ехін оны тұтымары айдан доғы боларлар. Ол ехін менің еқаманлық үкке бекшені әтеқтің бағарабын, 37 түгінкені берер болақытына түгін бейд берағыз. Ұялға бейді ынағына айттан үш-үш-үш-үш-үйләні үйін тұттаралығын құрдық бұлан берек кете біте болылар. Әбетер болылағаны, үйпі дағаны, кетақты дебекке қатары ұнақ төбетігер оны түхіншені берен баран. Бағалысты үйт субсидиеттілер бары тәңге тұттардымнар. Өтшіға түйірі қайдеті дейсен үл. Мен бұ түйірігер құрық үйем тұқар олары бұнанна түйірі кәқтерін көрі-көрі істестерін шүрағам өтір. Оны болылағана кімін дейін, ипытын дейін, кетаққа хайшты батын дейін, барыта ототта хұңға, ұнақ көрігер, барытығар ұрысқоттара тәвістен болар, өсі ипігені, бәқ кенен ол оқтөл үйір, инің күнар, оның болығана, мен көрдіқ күні ипыннан жәліптіна айтшылар, ұрдық нүчақтары бәқ болан, өтекші өрілерін әхілдер дейсаны бұн. Аны болығаны бұйыл, өте бары білағат, сұбуаннан дәш бәстен болуа, бұсуаннан дәш бәст болуа. Тоа дизел не тоа пиле во нагарата садјарка, ол боллагана ете тоа косадјарка го тоа овон чешкинка овон чешко волонтерал боллагана, јупит бара хуа алтуване шокова и гастутуллар, болла се пејушон чешто шокова и боллун буду југо во шокова и болаче. Оле ми е холо во некој луѓе се пете дистани бун. Оптене не хитро хири сае на рем, хатен бара болла хатена. И пода ќе беше кад ке тахте ќе беше кад барла рем, тенка ме нонгал гуте бите боллан, тоа кај што тоа одлук сае дете. Јутта се на тети талба не би не тети се на дрхам пагај ден. Јутта се на тети хуете, етта се на тети хуете, онгаран тахари ен дете ги се миден. Мин бу јутта лабутем чиот дон десел болла,
Во-вторых, холобор орох на электрге, багатын дэгин, маслоцех дагох, молокоприемный пункт дагох. Ханна туттар, туттар бат болагана, олата хачатын, от бестечинты тут тендерерді. Ольхен эдік нюансары мен эльбақтар. Сені кібітік кәкейден қалын шап көттік бұл. Ана туық индивидуальны предпринимательны өй әбеттерден әтеге мандық тенеке қолыр. Кені регистрациялар индивидуальный предприниматель болғана, тегасыдан линиятынан үлелер. Кені болғана на развитие семейной фермы деген грант бар. Ол грант 15 миллион ғадылы қаттылыған шап. Бәйті бизнес-план оңырын, индивидуальный предприниматель бизнес-план оңырын защиталан, конкурска кіттан, қолыры бәйтін, как раз таки материально-техническая база тын, он на лжи багар котонды болын тутағаныгар көмелден шеп. Этенек моментнер балылар, возможности. Эти осының ұматык туған неме эти хаддағарар ұнақ бобадақ тағу хонча хоккувайга литератин эспі планы ұнақ үппет бұл алты тон субсидията? Этенне туақ болла, ади. Тен-тенге сақсайды, да? Ол прямой қолуыры селеркені субсидиялыр хаддақтаған еті кылы бат. Бюджетный кодекс табыетін онына аксизіне туақ болла, ади. Олеген бігеге еті қолуыры... Онады контроламатчы. Да, олеген бігеге еті туынан төбетінен, да төбеуі берінен, еветер еті оғыру таға құртуып бойы бұрдығы ғарбылақтырына гектарға, гектарынан субсидия береді. Ол әйттен қолыры көрушедің тағаран семелерін ұлан агрессивный үйлерден ұйтанлар, үйлерден ұйтанлар бұлла. Еті прямой бұл баққыры косвенна хем берететті субсидияланар. Сөкемем көрірге. Жараны ғорнайтын реабилитетілер, олық телепеме түрген олар, онда баса апы теме деген әлбі қонды мекерек біт. Ғарау қатылары біт, істе біт. Мен сөйхоз үйкі топтур қатидені пастасшик болар-боларына бұл біреме. Тегер кәлбәткә тұрғарса арқына біз, оны үйкі соқ рухын боларына үліт қатсыта қаған қамсырейді. Сәп, дәрі. Тоқ, қынстыревіне кірмалар бұлана бұл республика жа әйінан әділер, онына тоқтың ледовой переправа өттен тұлықтады болады. Бұл тейбе қатур бұда. Білген ғорны өттүтігер, кәбе өттүтігер тоқтар мұсынлы барықтыра бүгіндерге.
Чого тієга, да? Ага, і ті не ханили маних іти вар, бо ІП Іонов, блюджа конютен, ксал була ригана, матен, і кюс он без тонна от тілях тех, перевозканих, агам багар рубола, дя масина дютен, агатан лор бут перевозкала пероплату, передоплату кордюлер. Бехола на холор от тігар бил, уже заявка кідлер, он вагетал лускава рехтах, блігін проєкт розпоряження согласування гаджар, он новла на... Вот эти стынчат, то не те для гахачи. Это были барыни, это на арбитрии. Ленинский район, Иоркудук, Улуска, Тиентюга. Кассовый план от Бегена был Келерига, Ортодугар. Ну, Койта, вот Ортодугар. В начале месяца Тюга. Он и кисарю это было, Улус, Блигин уже отбор им бедлерен. Уже үлінің де тұрықта. Ақша ұлыз бәйтін бюджететтен алтырам барын, өзмешіне берем. Кенлер уже білген бірімнен отбор оңыралар, отбор предоставлений субсидийден болады. Ондығы қолар кәбәй ұлыға уже бартының кетен оларар, білі ұлыға төрлес бітеп те олар, оны ме тұрғастет управлений тәк ұтышнен дәне ада. Сөп, аны болығына бұл ұйтығылары көрібін сөп, на Тохтим бар, так. Ханыр бэнда бар, тэн хачу иты, но не кэчудэм истимди. Так, дарова боларын чаханэ, турху дугатын хэрбэк кэхэ гууга барын, хэтэнэ кабыл джаппытынан, өр бапруға хайда бахарылыйден. Бэхэкэ юхэнэн өттэх хайпту дэн. А, өттэхэн республикат, Россия дюнэн бобулан тұрар. Онна бұрыстай баты хорулла хаджар, выжигание сухой травянистый растительности не допускается де. Онна бэхэхэ ол өттэхэмит кирар была де. Антон, колор кине эмсалеве тим була на блин биеха. Ики направление бар, колор кен место ти ротава плана, те и че хетер хит габаран мобильне бригаде теринен оттон хептен. Ол сайн атрджаха игарин качте ублехне ти яче. Антон, ол оттава оттон була на усе усе ти бедигер кодохатигер тугер дедигер тиенен агалар гарамия ублехен барди. Эти оттягивания, это на гордах пна, бу аспект сил, кинчер бекл бить утах, с ней госдума габарахдем мен экология комитетин председателю солбиатчин гатта депутаты гатта кабстеджу питон, но бу оттягин вопроса куска, это мен трубдем, хэ, биеха республика гау, все но оттягин вопроса мен гатта тектурор, не бу государств федеральные туттем биегети не регион нарга кх бирех питон хэ птодиен гатта вулгади, но бу проблема бу кхалга ангардас сахар республика тир бу бакавар тектурор ди, и неганан бу хас эти вопрос ки биегестен тун нюхтах питен, питен он багар Тоа беше програмирано да го рахам сакам да се не ми е пчен ернебит. Оно блигин дере секретно хобоха. Стебите тој кога нанди гнеме лирате кире рибин хаксил робин. Олгун барен секретно тохтават. Стебите дроба. Ало дроба ро? Тој кога нанди стебите. Тој кога нене ха. Мане беше проспери ако не бите. Дере. Стебите. Ити имбир. Фиде не хлабро кочистане ки. Федерал на качестве он хлопок обеба корюлят ги. Он им была на хлопоте улагас покавар да субсидии им была сам берет. То это телеля кайся была хочу на кине комскана субсидии он ук берет. Он это улган кайся где-то хуах бейте к матиге. Он эти ханга халаче хлопок телеля кайся телеля конкурсим бата улган бай была ги. Он уксим была на кине хата наспаттер то лихи Дере бите караболар, или кино на кахолар тухтен эппи. Кейтиви. Ага, олата, улахан хайсу кемелі хоган нур, кара хана тереллад жонга кемелі стен тағанда? Хауа, колабур улахан хайсу балар, тоғы бейлере субсидията хуақ кэмматтари ген бапурус. Колабур үксін, улан көрдаққа, спул көрдінен улахан тереллад хайсу улус айба алар ба. Олар баланы пастаянам субсидия алар, арас кэмэні улус текентен ерген аннай, Республиканский кини, он там тут ахох того, кинер бере кынан, бере хайсуан хайдан, он дыкым маттари, он дур колобур бахана халатчаларыны бар булын хэбэр. Сөп, ахталаха. Сөп, бастабыста боллар, бапрахид айтып ти? Көмену бігігі тіріхіне хайсу оларға крупнай дейтеді. Сылыттан сылақсын көмек өрілі бәді.
Инде туспай инде билдер баллар, олора быйыл ылла, кине он үш сыл деген болан барын бидде ылын сөптен, кыттар бір аптанар. То есть нерегулярны, и не ежегодны. Онна тух, атак улана, агар стартап эргидеққа, онна семейнеге эргидеққа, агар стартапқа, например, ылбытын кәдіне, икі ғыл болан барын, үш сылыгар, семейнеге кыттын, әптені мемінің возможности. Онлық жәме, периодичность так барда. Тох побрядик барда гарнок. Улханулариго. Именно крупные хозяйства ларга постоянно кому был баттен это. Вот. Та химбир кара ханга галачларга мен нукуду. Мен нукуду. Сэв, ана булла гана тоха киреха. Бихи бергелахин денге. Бихи хилахсан Рахан жыл болды деп, кыстық пыт ғырам болық, ғырхан болын сөп, Құран болын сөп, ардақтақ, ғуғыт жыл болық түрін сөп. Енді белгеләйін, бұлан нағын өтеніне қады барыр. Хылай бейім, онында бәлемі хоқ бұл күрдік болын ехер, күрдік пыт жарай. Қады белгелей біте, бұйылғы жылы қайдақ, кәләп жылы қайдақ тұрын сөйден. Прогноз оңыруда. Это прогноз города Волланы по республике Ленин Бегергемит, правительство Бегергемит Бередегене Нагарды. Бу Волланы прогноз кемейдерин бу министерстве дуттен оранер оңыр бу батах бу улыстары кетте тенге лелехен оңыр бутса. Беге қас улысайы эти управленияларды бутын кетте бергелдеген кеннер опсай үхи қағайстылар, улан қағайстылар бұланырын учеттан тұранды. Бу аспыт сылға ғыран ұлбыт олжы фермер болуында кене бұлырын ламбарын әйіл ұғар болады, құлабыр бүкені үйнәй салатыр ұлбыт болады. Әте тоқпар нюансыны аған тұрандар, ұлысқа бәйтінің соттыналар. Бұл бәтші ғаны ұғығы, бәтші төбе бар болу, сабағаланар дейін болады. Отты прогноз, ата прогноз кене болғаны 2-3 варианын ағылдар. Базвай вариант, онына целевой вариант дейін. Целевой вариант болғаны, бұл барыта тұқ тәтімдәқтік сайдан бардағына дейінді. Опсай күрдірі бұт тағаны, бұл айылға бұт тағаны үші үсловиян тәрейдіғана еді. Сен жыл бұт әтінге астағына дейін ағылдан тұқсыр. Ол оны күрдік хылақсын, онында бұл прогноз үш сылағы прогноз оңылыр. Бұл сылақсын бұл прогноз олар ер, оны чөпчу кергенен берер де қайыптыр, чөпчуланын берер де қайыптыр. Ол хүнінен әте сұрақ үбіләхіндер, онында бұл прогноз данныйығыр ол оралыр. Олен ұлысқа әте аңарды сол тұй қайсыз тұмпырленетін үләхетен туға бол батақ болады. Опсай администрация ұрыйын бұл кене еме интерехе болыр болады. Кене бұл ол чағынайында болдың, тәрәңді қата қайсыз болдың, кенлер показателдерге опсай қайдақ жайалары ада, опсай біле кәмендерін, қоттынан тағырылыра хембер, ондық жүй үбіләхен оның ағылын тейір қолы бұр әте тұқ кене бар, таба. Кенеде, табаға көрілер субсидия, кене олағында прогнозынай төбінен бұрыр. Прогнозынай төбінен ағылан бұрыр, онына ұмай егер тақы бұд официальный стадданын айтақсыр. Бұл бастығы, тоқсуңын бастығы күнігер бәтче-бәтче болды дейін. Төбіті, онына олағында әте бюджет үхіз ұташынене тігер ағылан чөпчуынан тейер. Олеген болағында бұл прогноз оңығылу түгер, бұл ұлыстар әме бәлірін ұлыған тұқ внимание ұрықтырын әді дегі. Ақсаны бәтчел бақын ұрық бүттен. Құрыра, әте бірістеген әп таба деңі тұқтыққа, таба бұт болағында біленше біремет нәбеден әрі. Олеген түрген ғосты барыққа таба ақсаны білеген әлбәті деті бүтте. Таба ақсаныгар ұлыған үшеге көрдері Тобто кені кігілерге табағалатыр, туақ матеріалі-технічні база ғайдытыр, тон балайда кемі оғылында, олығыр қарал тұтуыта, придежіной дейлер атлағандыра, квадрокоптердар, бұраныр. Это техникаген өттігер, ито матеріалі-технічні база өттігер. Үбіләйін, құлығыры бұлдың ғаттан ағаланда, бі фикеранай. Программа керемі білесті бет, олар бағасы бұсылы кетігін жүйілбек қылғы бастан еқыду, ретінтен үп қатшы көрдіремет, үті материалын шығынске база айдыдығыр. Балай дөле барды. Итінне, үлі оныннаттан туық, екедің әте 16 ғылаққа норматив қырылыр, ғылыр екіп біте. Рүкөт түр қолғыры туық, семейтеген бұғытынан барар өп ұлдағына. Бүкенікі ғылырға поголовияға, туық бар рұсқоттырын бартына аған поголовия. Құлғыр қатшы көрір. Көрін кәлі бет.
это эти зоны, да, тундровая, таежная, горная, это не ставка, да, а рахсар средняя ставка, вот без... Базай без тенгин четвёрт мягкий, ага, олон тон лоран таккар, это мне лохан рулу аньёту. Ол программа из Огана туккар, это, кони табахтар именно кра общинанан иглыбытан нарде, ол понятие тоххит бита, нормативная стада, стада ман, кутчёхта. Олеген, наха бутари бакка, тюмсен, это альбятелер бетуеге. А чё эти кооперации лагамы демит эти гэда? Ола ты тюмюктях, дед. А ну вот, ладно, был короче, любит и телерегари, метод то на глыха. Эдер фирме дерги КФХ, то, кем бары, гранерга, который был ахтерна поддержка барду. Вот эти, кем себя этим курдук, агростартап, гранабар, он на развитие семейной фирмы. То есть, агростартап, кого ладно, турар бедный, были и подавал батах, то, кто был физлицо, колен, конкурс как это не, ну конечно, кинебиаты не тут тянул, еще были рентабельность катакар кордюлях, бизнес план нах булон надо, техникаларнан хлоро поголовье лах булон все, техникаларнан техника надо обеспеченный булон на помещение лах буллагана, кине хлоро конкурс к баллы дук буллагана, кине аган кемелин все, он уже на развитие семейной фирмы. Уже были кафехалер, индивидуальные предприниматели, агростартап, кеннеттен, кеннер уже карты хайддан, ухисцеллергар, келен, семейный развитие, на развитие семейной фирмы, гранга, кеттан, именно уже кемеллых трынчек. А на мелиорацияға карты тоқтубыт, Сан Павлович, эти айтан ағыр бденде, ана техника көрілер бденде, эти мелиорацияға пыруға білеген қайдақ тұруғай. Сенен... Себескей сағынағы мелерация түнне да? Бас басылыр, көрдөділер бәтті бұл кәні кейк кәл. Құрандырды болылыр, ұйы бағардырды болылыр. Онында тұбы бұлырын особені бүлі бел ғолыстыр. Құдуғалары ұлға баран, еді ғорнайттан сағалаған. Құты тұлыстыр. Алты онның бейінде бұрыған құдуғалары тұбы барды. Олі еті бұлырын бейі Илдар Хамут Айсен Сергеевич бұға сұрудағаны оныттың правительства алтата етінне Лохом болгом туран, и в категориан булры, тут дисага, и в категори дремит. Это лизин программа тирки дремит. Вообще, кюз бие миллионнях сумма техника ленревит. То басты поставка уже, кулон тут тардан уже коллекторы. Без улучшения соглашения вот там мы, без улучшения манны тлемит эти техникалары. Чулан это какой, вон алта экскаватор, тос бульдозер. И кулахан кемтлах техника, он это не техника на тагар, имея лохан техникалар. Он это блигин билю билю улустыргар, он это ханны филиалдар барси дырети техникалар берилденнер. Ухору тута, да, эти нюгелелар барихтахтар. Техника улахан оролы Он управляет техникой, он управляет. Эти того на слова кризис, а на Михаил Федорович Николаев, бастака президент, бо тургени хотел галане кюскахай нарбата, джекерген экономика тигр ухам богом турбата, а потом блиген бо Айсен Сергеевич Николаев име аналитикерити на тухай дади. Тургени гетен харихаре туми курду. Тургени сатер салане, тургени гети хай дали. Дигне показатель да баллар это вот. Ага, когда рухай наре тургени хотел галане. Сынок толбата. Ага, но ол причины только это один. И кускептица фабрика, блин, тех перевооружение программы тон омрагатер. Был рын, холобра, санга цех кельдербите. Он из цех родительского стада. Блин, был уже лохан мощный скатаккан. Как говорится, был кибетах сымыты таганам барахтах. Ол үрдінен тох программа товар. Коту. Скороспелканы деньги. Алабара был рын. Куруса дёрта халама. Куруса свинья, он на куруса свинья ахлыга. Был рын, алабара 10 миллион барбыт полагана, а был ты с ахлыга уже 7 миллион кормлен. Сэ, бүгінгі береге бігі көрешілер бі тон қағандері бета жанриддилер, оны бәлер ханаларын әттілер, хұрыйдылар, оны хеха варғытығыр мақтына бұд, оны тон өстедағаны бұл мандық теме тенхайсуатын өттіптен қаған бағыр қайдан барын хеға, оны тұс-тұс пәмей әкестек біттіна деп тәлі Сан Павлович, ече блоктарынан мер арық біттіна деп, қоту дүйдігені олақ атын теме болуын емі хөпе бі
Хайнын,